အခုပိုင်ဆရာကြီးသမိုင်းထောက်ထောက်ခိုင်းခိုင်းလုံလုံနဲ့ဆွေးနွေးတင်ပြချက်တွေဟာကျွန်တော်ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတစ်ခုတည်းအတွက်သာမကပဲမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တိုင်းရင်းသားအလုံးနဲ့ပတ်သက်နေဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့အခုသိရပါရ။နောက်တစ်ခုကဆရာကြီးရဲ့ဒီ position paper မှာပါဝင်တဲ့ရခိုင် National Guard နဲ့ပတ်သက်ပြီးသဘောထားရပ်တည်ချက်ကိုလည်းဆွေးနွေးတင်ပြပေးစီခြင်းပါတယ်ဆရာကြီးခင်ဗျာ။ Yeah. ကျွန်တော်ခိုင်ချက်ကတော့ခါဒီရခိုင်တီးယိုးကိုရခိုင်တီးဝါရဖို့ရခိုင်တီးယိုးကိုမှရခိုင်တီးမဝက်ကေဂျပန်ကလာဝတ်ဖို့ကလုံးတရာမရှိရခိုင်ကိစ္စကိုရခိုင်သားဒီအင်ဖလက်ရှင်ရဖို့ရခိုင်နီတိုးတက်အောင်ရခိုင်တီးပူပေါင်းဆောင်ရရဖို့ရခိုင်တီးစီလုံးညီညွတ်ရဖို့ယင်းဟာအရေးကြီးဒါငရုမှာရခိုင်ပြည်မှာလဲနဲ့ကန်တပ်ဖွဲ့တီတူလိုများများရှိဒီလဲနဲ့ကန်တပ်ဖွဲ့တီကိုကျွန်တော်ပြည်နေမှာပစောင်းအခရီနေနဲ့လုပ်ဖို့လေဆိုတာကိုစဉ်းစားတယ်ဇာကြောင့်စဉ်းစားလေဆိုလို့ရှိတယ်တောမာနေပြီလဲနဲ့ကန်ပြီးတိတ်နေစေကမူဒေလူရှိသည့်ဟာရခိုင်ပြည်ကောင်စားရီကိုဥတီပြီးတိတ်နေတဲ့လူတိတာပြိုက်တယ်ငါတို့အပင်မာနေတဲ့လူတိကလေးတို့ရခိုင်ပြည်ကောင်းစားအောင်ဆောင်ရွက်နေခြင်းဖိုက်တီရေချက်တင်ဟာအတူတူရဖိုက်တီရဟာကြောင့်ရခိုင်တရုတ်ကိုရခိုင်ဝါရဖို့ဆိုတဲ့အခရိခံမူဝါဒအရဒီရခိုင်သားရှိသည့်ရခိုင်တိကိုပစောင်းနေရာမှာပြရဖို့လေလို့စဉ်းစားတဲ့အခါမှာဒီလူငယ်တိကိုရခိုင်ပြည်မှာ Homeland Security ဒီရခိုင်ပြည်ရဲ့လုံခြုံရေးကိစ္စတွေကိုတာဝန်ပြီးဖို့တာဝန်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီလူငယ်တွေဟာတာဝန်တစ်ခုလိရာတွေကိုရခိုင်ပြည်ရဲ့အရှန်သားတွေကိုထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်တဲ့လူငယ်တွေလေးဖိတ်တယ်အဲ့တော့ရခိုင်သားစိတ်အဖွဲ့အစည်းဟာလက်နက်ကန်အဖွဲ့အစည်းတွေမှာခေါင်းဆောင်ဒါကနေပြီးတော့1995ခုနှစ် American Liberation Party ကိုသမိုင်းအုတ်ကျင်းမှာရခိုင်လူငယ်တွေစပြီးတည်ထောင်ကြတယ်။ဒင်းလူငယ်တွေကထောင်ထေရောက်အမျိုးစုံအနှိမ့်ဆက်ခံပြီးဂုတ်တိတိုက်ပွဲဝင်နေခဲ့တယ်။ယင်းတိုက်ပွဲဝင်နေရကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ကောင်းကောင်းလေးလေးစားရည်ကြည်ကြည်နက်နက်လေးရှိတယ်။ဇာကြောင့်ပရိုဟာလေးဆိုလို့ရှိတယ်။တိုင်းပြည်တပြည်တည်ထောင်တဲ့အခါမှာအေဇင်နဲ့စပါတာပေါင်းလာကိုအေဇင်နိုင်ငံဟာ intellectual ကိုဦးစားပြီးလဲနေနဲ့တိတ်ဖို့မလို့လို့ယူဆတယ်စပါတာနိုင်ငံကတော့ intellectually မလို့လဲနေခိုင်ပြီးတိတ်ဖို့ဆိုပြီးတော့အမေရိကန်ခိုင်မှုရှိအဲ့တော့ရခိုင်သားတွေရခိုင်ပြည်ကရီးပွားချမ်းသာဖို့အတွက်အီသင်နိုင်ငံရဲ့အခြေခံမူဝါဒနဲ့စပါတာနိုင်ငံရဲ့အခြေခံမူဝါဒနှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့လုံးဝသာလျင်ကရီးပွားချမ်းသာဖို့တိုးတက်အေဂျင်ဖို့ဗမာပြည်လေးဒီတိုင်းလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ခိုင်ယူရေးရဟာကြောင့်ဒီလက်နက်ကန်တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဟာ Homeland Security ဟာအရေးကြီးရေလက်နက်ကန်တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေမာလီတို့ငရုပိတိုက်ရဖို့ငရုတိုက်မရဖို့ဆိုတဲ့ခံယူချက်ရှိလို့မရတိုင်းပြည်တပြည်လုံးရခိုင်ပြည်တပြည်လုံးအေရှန်သာရဖို့အတွက်အရေးကြီးရေသူလက်နက်ကန်တပ်ဖွဲ့လို့ပြောတဲ့ခါမှာလေတပ်ဖွဲ့တစ်ခုလုံးရှိရမဟုတ်သုံးခု၄ခုရှိရေတော့ဇန်တွင်းမှာတယောက်ကတောင်းဝန်ယူစိတ်တွေခိုင်းကိုတယောက်ကတာဝန်ယူနေဆက်ကိုတယောက်ကတာဝန်ယူယင်းတာဝန်ဒီအသီးသီးအသီးသီးဟာရခိုင်ပြည်တပြည်လုံးကရိတ်ကောက်တင်မောက်ထားတဲ့ဂါဗနာလူပိပရိုပရိုအုပ်ချုပ်ရေးမှုလို့ပရိုပရိုသူ့ရဲ့လက်အောက်မှာရှိရဖို့ဇာကြောင့်လေလက်အောက်မှာမရှိခင်လူရဲ့သဘောတဘာဝဟာဝါလေးဝါဒုံကလေးခိုင်းတဲ့ခါတစ်မျိုးခေါင်းလုံးကိုခိုင်းတဲ့ခါတစ်မျိုးစတင်ကခိုင်းတဲ့ခါတစ်မျိုးအလိုလိုဘဝခိုင်းတော့တယ်ဒီက checking balance တယောက်နဲ့တယောက်ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရဖို့ထိန်းသိမ်းထားရဖို့ရဟာကြောင့်ကျွန်တော်စိတ်ထိမှာရခိုင်ပြည်နဲ့အခြေခံဥပဒေထိမှာဒီမှာတိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့လူငယ်တွေကိုလေနရာကောင်းကောင်းပြရဖို့သူတို့ကိုလေစောင့်ရှောက်ရဖို့သူတို့စီဗမာပြည်ကလွှတ်ထားတဲ့ဗမာတပ်နဲ့ရှေ့ဆိုင်ရောက်ဆိုင်မောက်ရဲ brand new ရှိလာဖို့သူတို့ရခံယူချက်ကောင်းမှမှာကောင်းမှဆိတ်ချရလေ
Kabanaga perlu rak perubahan kunci. Ngaruh bermata malu, ngaruh niama malu bu, ngaruh ane ngaruh obcholu rak soli. Kaga ngaruh cika ubudi tima. Tiada aku cedeku pedi. Yang aja, kutama wembi tekeni dek uli. Rakain preni rade kama. Sama anas ramsi, angis ramsi. Suru atwe narasi bidar pedi suagu. Oh, jono ane ne kaiwe. Oslo malik tembra kama. Jono saram ali titi jaja kangen mama da rita bari. Nada kuga cika ubudi malai. General Titi Jaja Kankan Mama, General Swiva Me, National Guard Predator Jam, Rakhine Priya, Icha Dhamu, Long Shomu Kaisa Hudamyagu, Ku Tawan Yuwaku, Adiga, Rakhine Diyu, Rakhine Waiyaku, General Bruce and Pray Bai. Say, Badarina Bada Bibi, say, Tien Bra Kha, Thay Ata Show, General, Along Pai Jita Show, Kati Nela, General Shemba Bibi, say. Ro, Badarina Bada Lu, Ari Krisonga Sali Solusi Ge Rakhine Di Ha Buddha Bada U Patma Song Rari Ludi Prati Buddha Bada U Le Teni Sam Shokere Ludi Prati Yero Buddha Bada Prati Rakhine Zari Rakhine Zari Rakhine Zudi Alu Buddha Bada Weni Alu Zasuri Le Solusi Ge Rakhine Zari Amrita Sekti Mashiri Ache Pemain we, cek, cene cek tungsi aku. Jono ni ni tembra berasi. Nama tiga salih solusi ki. Kebama ematan tin shogere. Nalanda tiga tu sakritiku. Muslim akram pertama ni ga. Misho tipe biro. Pesi lagi dua jam. Nalanda tiga tu ya library ha. Pemain ematan arah. Kraula tidi mihong tau ni elu. Matama parai. Yang aku le rakain tu rakain tadi, teritari. Nada ku a, nama neka sahaja le solusi. Kepama agrimasun Friday, Indonesia masih de Borobudur, Prague, Muslim, agam pertemuan a, PCF lode dua jam, kukama kulazame gaya sosial pun lewat malasi. Yang ale Tamai dengan sah tak ku, nampak ku ga, nampaknya tak ku ni ma, general Belarus, Afghanistan ma, banyak sura Arab ma, di film ni pun nyawa ga, AD kenara kerana jual pun tu dengan kare, cakap ekra, nampak kami bi rupah di dia ku, dah nama ini pesi lede, awalnya general Messi di ma, Maya I, Clara I, Teresa di ma, Pera I, yang ajar Buddha bhaza weni prate rakhain zari, rakhain du rakhain zari ha. Deepshong asayin la samayi ma shiri dwe chao. Ngaru emattan chinyo li zare, shweri gong pra ati ha. Saachin laapu li lu. Surin pubambi shini ngati. Yaha chao, rakhain prima, Buddha bhaza twangwa bu, rakhain di kripo shanta bu la, shweri gong pra arong tau da ne, tatu tamya arigri yi lu. จะนอนดึกดีแต่หน้าอันนี้ถ้าภาษาเรียกอีสานเนี่ยไปเจอเรื่องดีเด็กก็จะไปไปแล้วเด็กค่ะพม่าปีมาไปดีกว่าเด็กประเทศไหนสามจังไปอะไรสามจังไปอะไรสุดที่ลูกไปอะไรอักรังเช่นสงเชื่อสิเนื่องจากว่าเรื่องสุดที่เมื่อมาเนี่ยมากูที่วันวีทราฟิกไปสิ One-way traffic is what I'm saying. Rakhine, Bama Grang Othin, Bama Ne, Rakhine Raghi, Bama Biprai, Shan Ne, Shan Ali Do, Bama Zamai Mubezin, Bama Yenji Mubilekan, Shan Suge, Forget It. Tema Sainza. Yang Shou Prani De Dwe Chang, Di Talan Lore Sanai, Talan Mongde Sanai Ha, Krema, Block Prani. Tepau masih, tepau masih dia dua jam di Pratana, Amerika Poli. Yeroka, Rangong tekadu, Molamnya tekadu, Tangji digri kolai ma, nipau miasa sahaja kari. Yang seorang ini kama, Muang pamau kari ngaproi. Sarah, Jenaru Muang segau maproi, proi Jenaru nengri. Tony juga, Rangong tekadu ma, kerana pamau kari ngap.
Sarah, General Krenzga Pulegili, Mabrona, Pratana Diddy, Sarah. Yam Shon Pratana, Shinni the Nyakalapa Lunga, Pama Prima, 1 week cultural traffic. The Lamon Yinjimu Teddy, the Freddy Dwaja, did the Lamon Snaku, Chincha Otto, Nidam Yakalapa Lung, Pama Pri, Vedoma Asia, Vedoma Tibo Chanda Mishi. Bajangli, Pratana, Pratana, Grillo di. ปรารถนาปรารถนาอครปรารถนาคู่โปไลยะหาจังดิตะล้ำมงในสนิทกูผ่องดิณล้ำมงในสนิทกูบรมปรีมากูเดโมคราซีสุยาเตกิจิ้นจั่นอ้าถอดราหูสาจังปรูอะลีสุรุษีดิอกรองษีดิตะชูกะปรูกะดิดุติยะเปนลงสาชุบลูกกะมะกองล่ะเปนลงสาชุบลูกกิกองดิตอตอเลเปนลงสาชุบที่มาตะล้ำมงสนิทกูเวอุติถอดิ ဟာလာဗမာစာဦးဘီရှန်ကစင်းရှန်းစာဦးတို့ဗမာမတင်ရာဗမာစာဦးဘီမောင်ကစင်းမောင်စာဦးတို့ဗမာမတင်ရရင်းရှော့တလမ်းမုံစနိတ်နဲ့သွားသမျှကာလာပိုင်လုံးကိုလုံနေလို့ရှိကေပယ်လုံဒုတိယပယ်လုံပို့ပို့တတိယပယ်လုံပို့ပို့အတိတ်ပြီလုံးဝမရှိဘူးအတိတ်ပြီရှိဖို့ကလက်ရှိ2 way traffic ဖရာကိုနှလမ်းမုံစနိတ်ဖရာကိုဟာလာရခိုင်ကောင်ကိုဗမာကစင်း စရာရုရခိုင်ပြည်မှာရခိုင်သမိုင်းကိုစေတန်းတည်တဲ့ဟုတ်ဗမာသမိုင်းကိုလည်းစေတန်းတည်တဲ့ဟုတ်နောက်တစ်ခါရခိုင်ပြည်မှာရခိုင်စတာဒီစင်တာရှိတာဟုတ်မွန်တက်ကတူမှာမွန်စတာဒီစင်တာရှိတာဟုတ်ရှမ်းတက်ကတူမှာရှမ်းစတာဒီပရိုဂရမ်ရှိတာဟုတ်ခုကတော့တခါမှတခြားမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီပြဿနာစီဆိုရှယ်ပြဿနာစီထက်ခါလီလီထက်ခါလီလီထက်ခါလီလီဖက်လာ ရံငေးတော့နှစ်ဒီဇင်ဘာလတုန်းကမြန်မာစာဟိုးပရိုဗစ်ဒီမှာလောက်တခါလေးဂရီမလားလောက်တဲ့အခါမှာဥက္ကဋ္ဌလောက်တဲ့လူတမပီးလောက်တဲ့လားဒေါက်တာရွှေသာဒေါက်တာရွှေသာကမှတ်ချက်ချတယ်တို့တို့တုတ်တုံးတယ်ဗမာစာဟိုးပရိုဗစ်ကိုတော့ဝမ်းသာပီတီဖိတ်ပါလေတဲ့တော်တော်လေးကရင်စာပီကိုလေးမမိနိုင်ပါလေတဲ့ယင်းအကောင့်ရာလေးကျွန်တော်တန်းကျွန်တော်ရဲ့ပိုစီရှင်းပြပါထိမှာထိထားတယ်စာကြောင့်လေး အရေးကြီးနှလားမောင်းအတွက်လောက်ကဖို့အရေးကြီးရေယင်းဟာကြောင့်မတို့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ ethnic nationality ethnic minority အခွင့်အရေးကိုငရုတ်ကိုယ်တိုင်တောင်းရဖို့မတောင်းရင်နောက်ကချန်လိုက်မှာပဲဇာကြောင့်လေဆိုပန်းလောက်သလောက်စကားတစ်ခုနင်းပြီးတော့ဒီရခိုင်လွတ်မြောက်ရေးပါတီ ALP ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌခိုင်ရိတ်ခိုင်ကစာရင်းစရာကြီး Japan, England, Lallari, Ma, General Kindi, Dandu, Ridu, Telari, de Bamadine. Lallari Ragi de Kama, Sragi, General, Prinili Rafudoma, General Dutabi, Tony Abaga Sragi. Ya, Kairi Kainbrus Ganga, Kontak Kairi. Ero Guli, though, Democracy Rari in a do. Tangenza Adidi, yet, Nalamon Sene Jedon Yale, Democracy net, Tatu Tanya Arikri. ဇာကြောင့်လေသမိုင်းအစဉ်အလာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ဒီမိုကရေစီရပြီနော်တင်းပကာဖော်ဂက်ဒစ်မဲရိုဘာမှမဆိုင်တော့ဘူးပြဿနာပေါ်လာမယ်။ရအောင်ကြောင့်အော့စလိုမှာတိုင်းရေးသားတွေကတိုင်းမယ်ရီဟာလာတခါလာလေးဟိုနေပြီးတော့ NLD ကိုပိတ်ဆံပြလိုက်တယ်တခါလာလေးပြီးလိုက်တယ်ငါတို့တိုင်းရေးသားတွေအခွင့်အရေးရှိလေရခိုင်သမိုင်းဆွေးဖို့ရခိုင်ရင်ကျင်းမှုလုပ်လာဖို့တခုမှမရပါလားဆိုပြီးတော့ ဒီတိုင်းရင်းသားတွေကညီးလာရင်းဟာကြောင့်ဒီမိုကရေစီနဲ့တိုင်းရင်းသားများ၏ဒန်းတူရီဒီယိုအခွင့်အရေးရရှိဖို့ဆိုတာအင်မတန်မှအရေးကြီးကိစ္စတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့တော့နယူးယောက်မှာတရော့ယုတ်မှာရင်းအားလေးအော့စလိုမှာပရိုဂရမ်တရော့ယုတ်မှာတရော့ဇာမင်းလေးဆိုလို့ရှိရင်ပရိုဖက်ဆာအေးဂျော်ရခိုင်နဲ့ဗမာနဲ့အတူတူပဲတဲ့ရခိုင်ကလေးဆိုင်ပွဲလုပ်ရတယ်ဗမာကလေးဆိုင်ပွဲလုပ်ရစာခရနာလေး ကျွန်တော်ကပြောရေယူအော်နာတရော့ဇူရီခင်ဗျာအမေရိကန်နိုင်ငံမှာဂျနီတာလုတ်တာအတူတူပဲအမေရိကန်နိုင်ငံမှာအသူစီကရီယာဖော်ရင်ဖီယာလေဘသူကနက်ရှင်နယ်အက်ဒ်ဗိုက်ဆာလေအသူကဇာရာထုရဆိုပိုအရေးကြီးလေဗမာပြည်မှာရခိုင်ကဘိုလ်ချုပ်မရှိဘူးအခရတိုင်ရင်သားတွေလေဘိုလ်ချုပ်မရှိတာဖိုက်တယ်လို့အဲ့တော့ဒန်းလူရီဒီအခွင့်အရေးဆိုတာကယင်းဘိုလ်ချုပ်အဆင့် 1 ရက်အဆင့်ကိုပြောဟာလို့ဒီဂျနီတာ
Darwan praktek asing pulau am, oh balu pulau dia tu aja. Terhadu itu pulau bau de, terhadu ia alu hau, orang Zeus bikuat pulau de. Yang Oslo Malaysia, jenaga tempera. Yang aja tangan sari ha, demokrasi ni tatu tamnya, tegarahu, tatu tamnya ku pengen kurang tangarahu. Yang aja sahre lesu demokrasi arena, tangan sari ha, akuin rasi ha, tandu ridu pre deswahu. Semain ramah praswa, taka jenno tang suali mau semain ramah di time mesiri, taka social problem taku, nak taku ga pemabri masa jam perasan tela le identity, asubu tuwa identify lawli, rakai dia sahu identify lawli, rakai dia identify lawde kama bukta barau identify lawli, erat suluri ga mekau rabi lo identify lawli. Yeroka, tangan sah cincin sahre lale solusi ye. Aini tadi madu de dua jam, hala. Christiania, church kute solusi ye, praiko jadi solusi ye. Gambar soan telulu ne, tapi orang ni wah pira ni bida kari, hala. Gadiba fne gosi biro ma, teruga church kute. Cenderuga Christian dar. Pajang le, Christian face kamu. Turuha, identify lode kama, Burmese culture, yang cemone, tatu lode itu bosra kiti. Yang itu boja, taka identification, dia di issue vale agri. Nampak kuga, alu tuha, di national consciousness sura, adik bisera, national consciousness sura, sali solusi, a community of inspiration, response and action. Di tanahnya luka, perjinnya sanda, lujinnya sanda, lupa kaisa kudemnya aku, tanya itu ati dia, anda define luka aku. Tuh sejuta gama, sejuta lupa ni ni, di negara terkali magangsa, sejuta gama ni bang tera ushul ni terkali magangsa. Bajang le, national consciousness sura, terdahin belungnya sana kaisa lima, tanya itu alu mabawi ni, around Cita-re di national consciousness sura around cita ada kuma, setakat ada kuma dale around silo, calu di cikwe meragi dengan kali Malaysia. Ero, lesi, mana dengan ye pradan aku, presiden bu, sugi, pasal ni ni presiden poli. Mana dengan aku, usut takuga national building logi, maom ni. Di perdana perlu buat dua state building, ko state ni ko tu tetangga orang luar ko. State suram ale sila perni perjuangan perni, taka orang tu dia dapat orang. Ia ka di negara tak kuma, di perdana ko perlu orang perjuangan buat dua, kurangnya national inspiration ale tanya sahli pahami, nampak kuga kurang response, bawaan jenggo, sanjengo. Tuan lampu kisah di Malaysia yang dari pahami. Nampak ha, amnuta ini pada itu longan di budaya ma, tanya dari pahami. Ero conference ma, Oslo conference ma, jenno sah maulan juga mili. Sah mili itu wangi dia puri ma, amnuta akrambi rasi ane ini di ethnic group apa dalalu mili kama, tiaw ma mampu. Ero ha, di kaga balai solusi, time period beri ma. Pertanyaan aku perlu buat dua cara. Kurangnya one way traffic ku problem aku. Nampak ni identification ku sama-sama jauh problem dia aku. Nampak tu national consciousness lah, balai so aku titi caca mama kanga lumi tu sendiri aku. Yang cang sendiri mah dalian time beriha, ishan aku time beriha, cewa aku tiang ni tiang, hingji mungkin unali aku. Mungkin Bermaga kerengu nama le, kerengah bermau nama le, rakhengah kerengu nama le, yang sampai lusi ke, pertanah dia, senga, we, perlu pertanah, perlu orang teramsi, yeroka lesi pertanah gu, segi soya gu, pasal ni ne, demokrasi perang lupa le, solusi, aceh dong ya si, tercekak, kula tameka ni seni ya, pesen lu, dan ini si de, social Security Council ma ana pay video, hala,
democracy young Soviet Nishi, Tatani. Now Tani Abale Solution, General Rolla Yeta Guima. Bojo on San Gonsan Vido, Japan will call Vido, English will take, English to Tweedia. Tony Dube, Japan, English will call Vido to Captain Day. Elo day and day in a Tanku, a lazy Shikunima, General Rolla Yap. Elo, General Me, a Kilu Mia, Hala, English Digale, Moenabu, Japan only, Colombia Usoye, Dobama Piha, Tanku, a lazy Shikunima. Lolay Yaneva Malaso video question to me. Adiga, Pama Lolay Teguema, Lolay Yashi of Cheney Pilaraga, Nanganja Tapuri, Akuni Parakit, Erajango Democracy Yao, Nanganja Akuni Net, Nanganjaga, the Kari Liamianji Net, Thimbul in it, Bengalango, Ogo, Hala, Temathinta Oma, Pressure Pin, Mayan Nangula, Yan and Nila. She did look sitting, she did. Pama with the mima. Lala with the mango, greedy karma. English dingo, Japan will call me up, Bojong Sanga, they told me. The Japanese passes and it karma little. English dingo call me up, Japan will take to me. Ro, Nangan Kra, Akuni, Mapa, Vinega. Pama with Lala Riha, Tangkura and Lazy Shakunima, Rapala, Marala, so that a ground will. Sense greedy karma. Nanga crack a cuny palo, lame ran lorry, a shin sojourner, rye, look, genom rain. Yanga jaw, go kite kalama. The more go lushing, eh? A recreate nanganga, a recreate a cuny go, run it of some recreant offering, lay. The more grace go, let the loo, run it. Now the nigger, tatia nigger, Pama breathe the mima. Oh, my nibido, Dabda Bamo, let her get a sap. Tang Shayran, Tang Kuran, Shaysi Shekuma, Ne went a sura procha ladi take the mima. Matan the mindy ma. Presudia in a presudia siui in a presudia tolampunga mido. The asura will procha it as an alishi. Daisy Nila Songla a brain, a cranila, Janoro, mamre. Yen Songla ne, Prishema Zalien, dia omen polo, say Tima, she. The Oslo Conference ma lade haga roka samai wen le phai de emadan ma le re gri rakhain za rin go za bama pre de bre lo kaisa go pro no pro ya de kaisa twet le jano ani ne a myo swa wan sa ri yen Oslo ma tin bra ge de kaisa ga bama ne Myanmar so le kaisa rakhain go bzaw paung pho le rakhain ne arkan zakrana la le rakhain ne buddha ba da ha Dan do redo Freddy, Buddha Bada, Rakhine Freddy, Rakhine Ali, Buddha Bada Freddy, so that ground a chair lay ye. Now the cougar, Rakhine Briga, Buddha Bada, so soon routed, Pamabri the Mima. Now the cougar, Pamabri the Mima, Kabat the Mima, Landwe a Hansum Rutamur Freddy. Ye a Hansum Rutamur Freddy Hago, Yidamagatali Dire, Ye Bren Sando and Nando Titanide Shema, Indonesia, Boro Buddha. Sao Prajangu, Prajangu Titonida Singala Freddy, Ye Shinkama, Bama Brima, Baganka Swalim Shidin, Anurta Men Swalim Shidin, Gook Mirare Parasidi Patu Swalim Machidin. Yerada Bajans are friendly lays Lushi Bama Brim the Mango, Gooti, the Lama Mishi Bama Brim, the Lama Mishi. Edo Bama Brim the Mai, Bama Briga Ludika, Bama Brizu Briza, General Bawia. The Lama will learn the Nyakalabalum, Rotang with the Kali Misha. Ishan, the Lobiapoli, Nalama Lobiapo. Apone out, Hala, then we are two way traffic, cultural traffic Lobiapo. Hala, Dilude, Karen Sago, Tatuane, Karen Sramari, Tatuane, Pama, Jonsia, Siamari, who acquainted poor people, Laza, two people, Diludi, Dini offering. 11,000 singapu swa yongji ri yiroka di pratana ta khu lu a lu chung kri lek ge bama prima pratana polar de akrang song khu shi number 8 kudanga one way traffic pratana number 9 identity so le jane identify lou le so pratana now ta khu ga national consciousness so le ta dai pre lu ko ta ka baji ga si le kha ma rakhain ga le sai ga ma pa phu shan ga le sai ga ma pa ra phu
Yemshong Maparabine, set that garbage, Ru Shilime, Pama Sure also the Kugabing Ru Shilime, Suyin, Ru Nangaha, the Kama, Maisha. Not the Ku, Arabia Sega, Democracy Arena, Tanya Zamya E, Aquaria, Dandu Damia Freddy, Democracy Arima, Tanya Aripari, Tanya Arimali, Democracy Aripari, Yahube, Democracy Arena, Tanya Ariswaga. We don't want the Brahma, Gongne Pane to do ya. Gonga Babine, Pamalau, Pamalavine, Gomalau. Yanga Jang, Lunedi, Tritrapaga, Democracy, Democracy, Subido, Obido. Ah, you kind of you, Mapavi Penny Mari, Ah, Mtama, Suri. We heard that you went to Oslo conference with your father, Professor Dr. Ajor. So would you like to share your experience and opinion on this trip? I went to Oslo, Norway with my father, Dr. Ajor, and we had a meeting of most of the ethnic groups, including Kayin, Kachin, Shan, and Burmese, and we had a interesting discussion about Burma's future, and I want to see Oslo from outside perspective, and I had a great time. Kuni nene siyagi akudiyao nene Oslo conference ko live pala kharo tiya varin. Rana kuni ye atu ekro mo le chenaro ti branch kya. Over it, Janoni Lomar, I'm your dear paper. General Oslo, Doctor Ejone, General Assistant to Kuni, Bibo, General Labour, Rakhana dear paper. So, General, you're by Rashi Kari, do it. Uroba Machi, to the brown, Uroba Sura, Puisine, a top and beer, Puisidiga, or a kind of Boda Bada, Tadana, Yinjimu Twangare, Lumio de Mu. Pama read him, Shinibala. Kuman Kushan and Ninkavala. Pama read Lulerimale, Dandu Radio, Usan read, Takavala. A whole democracy, Loshamu Male, at that be read. A Naina can read, Kojo, Mapabi, loaning at it, so Uroba Dagani, and Nalequan, Rakare, General Rakhine, the Muda Lowing. The mind ones are a good user, a Wemrouser, a current shall be prepared. Diga de Nila Kanga Puri, Lienes at the Kuga Rakhine Bao and Shang, Kashanga Yong Mwen, Gaya, Taran Daddy Alumli. Put the mine at Kuyi Jimu Gusabi, so Shikari, Dodole, Mahabama, Wadagri Am, Save the mine in Jimu di Bosom Bri. Sorry, Doka Weaponsu. Lisan Rigi, Makantami Kaniari, the Nakranamu. Terra Kari, Terra Nailong, General, Diana Dadia, Kobranakari, General, Adika Regri, Shabby. Yamaso Adika Pamabri Bretana, the road of Pretragate, to the planet Pinya Shandi, Tandamandi, a sora of which is a Sangagate, Pamabri Bretana, Nareshi, so Yashima, General, Mimon Tobran. Young President Raga Zalesuke, Pomarima Democracy di Sauri Suzari, Tyran Dai go by Pratan Kwan, Kuka Kanjamako Pandi Kwan, Koko Osho Kwan, Koko Tambrava Kwan. Sorry, a quarantine at Tandu Practice of the Rutilahara. Young Dona Uropa Bose Pui, Sora di Nene, Puisi di Nene, Topan and Puisi, Yibuya Nalizaga. Pamadi proning, Rangu Nawada says, Osuwa proning. Time rate is sorry, nation building, time rate is sorry, nation building, proniza. Pamal
လူမျိုးကြီးဝါတာအုပ်ချုပ်ရေးတိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုများပေါ့နှိမ့်ဆက်ညံ့မရဲဆိုအားပြေတာရောလာနိုင်ရင်ရောင်းအတွက်နဲ့ရောင်းပုံစံမျိုးမဟုတ်ပေနဲ့ state building ဆိုတာကုပရင်နေကုနေမေကုဒေသကိုအုပ်ချုပ်ရေးစီမံခန့်ခွဲရေးလူမှုရေးစီးပွားရေးပညာရေးသမိုင်းယဉ်ကျေးမှုနဲ့ဖို့ထိုးရေးကိုဆက်တံပြီးလောက်တံပြီးရောင်းအရှင်ကနေဆိုအောက်ခရီးကမနလာပြီးအပေါ်မှာဒီမိုကရေစီပေါင်းလဲလာဖို့စိတ်မှန်ရင်ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုကြီးတခုဖိုက်လာဖို့တန်တညီမျှတယ်ဂရင်းရှန်ပြည်ထောင်စုကြီးတခုဖိုက်လာဖို့သူယူဆတယ်ရောင်းအတွက်နဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းကြီးရနေပြီတိုင်းရန်သားအဖွဲ့အစည်းအားပြည်တွင်းပြည်ပလက်တွေ့လုံနိုင်ဖို့နေလန်းတွေကိုသူရာခဲ့တယ်အထောက်ပံ့ပေးနိုင်ဖို့သူနေလန်းတွေကိုရာခဲ့စားဖို့ကျွန်တော်တို့ကြွရတယ်ဆိုကြရန်ချနာတပိုင်းထဲမှာကျွန်တော်တို့ refine ဘက်ကို print ပေးဖို့ဆိုအထူးသဖြင့်သူတို့စိတ်ဆန္ဒမှာ refine သားတွေကိုလေးစားမှုကိုရတယ် refine သားသမိုင်းကိုနားလည်လာတယ် refine သား red တွေမှုကိုသူနားလည်လာတယ်နောက်တစ်ချိန်မှာဗမာပြည်မှာအခုချိန်မှာ print ပေးရဆို refine printer Ethiopia နဲ့တတ sorry နေနွမ်းပါနေစားစရာမရှိဝက်စရာမရှိအလောက်တရင်စားရပိုးများတယ်တားငါပိုးများတယ်ရေနံကစားထွက်တယ်ပြန်တဲလေးများတယ်လူမျိုးတစ်မျိုးစားဒီပိုင်စားပြန်လို့ခန္ဒီရားလေးဆိုတာကိုသူနားလေစားပြုတ်လာတယ်ဆိုရင်တော့ရန်ချင်မှာဒီကျွန်တော်တို့အနောက်ဥရောပတိုင်းသားဒီပညာရှင်ဒီအစိုးရအဖွဲ့ဒီထောက်ပံ့တဲ့လူတွေရခိုင်သားနေညီညွတ်တို့ကောင်းကောင်းလိုချင်တယ်သူပရိစီရှောင်းခဲ့တယ်ကိုရန်ကိုကြလာပရိုတွေကျွန်တော်တို့ကအားပေးတယ်ညီညွတ်တွေကိုတိဆောက်ခဲ့ပါဆိုပြီးရခိုင်ညီညွတ်တွေဆိုစားစာဝခိုလေးဆိုခါနာခန်အလုံးစားညီမဲရပါတရားတော်ခါနာရတဲ့ဖွင့်နဲ့တစ်ဖွင့်မတူညီစားရှိတယ်တစ်ဖွင့်နဲ့တစ်ဖွင့်လေမကဲညီစားရှိတယ်ရောမကဲညီစားတဲ့အလုံးစားရှိုက်စရာလေးကောင်းတယ်လေးစားစရာလေးကောင်းတယ်ဒီပိုင်းမကဲညီမှုရှိတာပေါ့ရောမကဲညီမှုတွေအလုံးကိုကျွန်တော်အသိမှတ်ဖို့ရအပန်းနဲ့လေးစားရတယ်ရောချောင်းအလုံးစားကျွန်တော်ညီညွတ်ညီညွတ်မှုဖိုက်တယ်ရောညီညွတ်မှုတရက်ကိုကျွန်တော်ခိုင်သားလေးစားနိုင်ငံတကာမှာရောက်ရှိနေရတဲ့မျိုးဆက်ရခိုင်သားတွေအလုံးဒီရှိမှညီရွယ်ဖို့လိုလာပါတယ်။နေဆက်မှာရှိရခိုင်လက်နက်ကင်အားစုပါတီအားစုလည်းကျွန်တော်ညီရွယ်ဖို့လိုလာပါတယ်။ပြည်တော်မှာရှိခိုင်သားတွေလည်းအားလုံးညီရွယ်ဖို့လိုလာပါတယ်။ဇာဖဲလို့လေဆိုရခိုင်ပြည်အနာဂတ်ကျွန်တော်လက်ထက်မှာရှိပါတယ်။ကျွန်တော်မျိုးဆက်အထက်မှာရှိပါတယ်။ကျွန်တော်တို့စားဒီအတိုင်းမညီမညွတ်ပေးနဲ့ relation မရှိပေးနဲ့ဘန်းနိုင်မရှိပေးနဲ့ဒီအတိုင်းကလာခါဖို့ဆိုကျွန်တော်ခိုင်ပဲကဲကျွန်တော်ကောင်းကောက်ဖို့ကောင်းအမျိုးလေးဆုံးဖို့သာသနာလေးပြုဖို့သမိုင်းလေးပြောင်းပြီးကျွန်တော်တို့ဆိုတောင်ဆိုင်မှာကဘာလေးပါဆုံးချုံလာတယ်သမိုင်းဝင်အလွန်မှမပြီးချေခါရခိုင်လူမျိုးကြီးစားကန့်ကြမှာတော်လာနေတိုးတိုးလေးရခိုင်လူမျိုးစားတက်တီပရမောက်ရရိုဒါကရိုစားရပညာအမရမခရီးရသဘောဒါခရီးလိမ္မာပါနဲ့တဒီနေ့ခံရတယ်လူမျိုးတွေဖိုက်တယ်ညီညွတ်မှုဆိုတာခိုင်သားတွေအတွက်အဆန်တကယ်မဟုတ်ပါတိုးတိုးလေးကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီရှင်ကနေလက်တွေ့လောက်ကပ်ဖို့ဆိုတယ်ကျွန်တော်အောင်မှန်မှုရခိုင်သားကန်ကြမရခိုင်နာမဟာကပါမာပါပမာပရိမာပါရခိုင်ဆိုတဲ့မျိုးသာသနာရောင်းဝါထွန်းပြီးမင်းရှင်းတရားပါတို့ရခိုင်